Greetings everybody, my name is Jody Semugabi Bachaita. Balamusizaako amanya gange nze Jody Semugabi Bachaita. And I'm back with our Luganda lesson. Nkomyewo okusomesa Oluganda. Last time we talked about adding consonants and vowels to make a sound. We are still on that. Twakoma ku kugatta ennukuta ensirifu wamu n'enjogeza okukola ekigambo. Era tugenda kutandikira awo. Cha. Cha. In Luganda, we call C. Cha. Cha. Cha gattako a. Cha. Cha. Cha gattako e. Che. Cha ne yi. Chi. Cha ne o. Cho. Cha ne wu. Cho. Cha, che, chi, cho, chu. Ha ne a. Ha. Ha. Ha ne e. He. He. Ha ne yi. He. Ha ne o. Ho. Ha ne wu. Hu. Ha he he ho. Hu. Ja. Ja ne a. Ja. Ja ne e. Je. Ja ne yi. Ji. Ja ne o. Jo. Ja ne wu. Ju. Ja, je, ji, jo, ju. Cha, che, chi, cho, chu. Ha, he, he, ho, hu. Ja, je, ji, jo, ju. Va. Va. V in English. Va in Luganda. Va ne a. Va. Va ne e. Ve. Va ne yi. Va ne yi. Vi. Va ne o. Vo. Va ne wu. Vu. Va. Va ne a. Va. Ve. Vi. Vo. Vu. Fa ne a. Fa. Fa ne e. Fe. Fa ne yi. Fi. Fa ne o. Fo. Fa ne wu. Fo. Ma ne a. Ma. Ma ne e. Me. Ma ne yi. Mi. Ma ne o. Mo. Ma ne wu. Mu. Da ne a. Da. Da ne e. De. Da ne yi. Di. Da ne o. Do. Da ne wu. Du. Va. Ve. Vi. Vo. Vu. Fa. Fe. Fi. Fo.
fu, ma, me, mi, mo, mu, da, de, di, do, do. That is it for today. We'll continue from there. Thank you so much for listening. I'm still Judy Semugabi Echaita. Mwebale nnyo mubereddera okuwuliriza. Nsigadde ndi Judy Semugabi Bachaita. Akuume.